Чичко. Види? Види? Йо, как сам сгоден. А? Есам сгоден? Ма, есам сгоден. Есам сгоден. Илда, тугрица, тугрица. Смешко, смешко, смешко. Я, как сам весел, я как сам весел. Види, видео, видео. Ой, ой, боже, боже, боже. Ходи сим, дожди, дожди. Айду, аба, дожди, дожди. Dođi, hodi si im, bravo, hodi još, ma hodi još, dođi, čekaj, vidi, vidi, bravo, čekaj, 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 bravo, pa zgubiš si, tako, hodi, hodi. Dođi, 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 dođi. Ajde. Bravo. Dođi, dođi. Dođi. Pa dođi, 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 dođi.